Ning ke-oi memenei abang ke ladak methang angbong komane kachejokdun abang ta do Karbi angbong. Non langnang pulo tangte Diphu angkangpi along ta penang an adim lapuson dolo, parok atum Karbi alongle kacherai bor-i puke dopiklo. Dopiklo lapen laso amen pensi la-an arni pen ta longle alam ki pen chesong mon vangbomlo. Sitame non ladak abang langnang pulote alanglitum abang ke 1982 pensi laso longle abang ke alanglitum longle amen dolo 1982 pen. Non abang ke la 1982 pen alanglitum longle alo che-otdong Manik Rongpi alangli asangho laso alongle alo che-otdong aphi poi tame pini laso longle along thotsi komane Marwari atum pini dak longle chejok thotpo alanglitum chebanghu sa chechinine. Tangte pini circle office along kedo Mondol punon, SK punon, ARO punon, even EM anta jongsi representative anta in charge anta pini Karbi pulo tangte Karbi alongle theklor longle ahemphu abang chechinine set chemanghu set kosonsi dak longle amen kachethap longloklo. Pini alanglitum ahin pen aphong aphong chuningrilo, lamthe palelo, complain pilo sitame pini arni anta SK Mondol atum abang ke puthu abang ke nangtum abang buja buji understanding do rong pusi purong. Halaso buja buji meaning abang kopilo? Tangka komane komane se tangka lakh isi hini en amala pu chepangsamri noi pudong puma ne kopilo sitame lason pensi pini abang ke alanglitum alongle abang ke chelongledetlo. Nelitum along birta nanglelo, non ke laso longle along abangsi pini 14 lusa kone do alongle along pini komane Marwari abang longle do theklor tame dak hem abang chikim bor-idetlo. Lapen laso pen anpar abang ning ejangje lapen ning kipung abang ke methang hijan angbong abang ke ning che-oi thai ave, dak ke law and order che-follow lele, law and order pen chethan lele, law and order pen chether lele, case chepi jingjeng kenang ave. Karbi hijan angbong mane kechokche puni chedam phut halaso angdengsi kacheklem non halaso angdengsi non abang ke kachingsai kachelang nai aporlo. Pini laso mo pen dak itum ghonta isi sose kanghong laso longle along. Pini aparok ahemphu aphan kolo aparok abang chevang ahe, aparok chevang ahe. Nangchetoi komatlo, komane Karbi aphan. Amuka abangphusi pini kechini-etlo pusi pini dak Karbi atum aphansi pini dak nangchetoi pulo tangte pini halaso a-Marwari aphan pini karchakdun atum komane Karbi si dokoklo ma? Diphu malom jongsi Diphu le Karbi Anglong angkangpi along penang an a-case ason chedang longlo, komane aparok alongle karchakdun abang ke komane dak dalali dopon mene 1-2 lakh ajoine pensi komane dalali dopo, pini Karbi hijan angbongsi pini ke kacherai, Karbi hijan aphan cheberhetsi komane Marwari, komane Bihari, komane keche aso aphansi pini ke longle kerai pidun, Karbi aphan keberdun, Karbi kacheber seroi asonsi manrong. Lasi laso dalali abang tonangpo Karbi Anglong along. Laso dalali abang tonangpo, non ladak abang ke itum ke komane aphan Karbi hijan angbong ke law and order pen itum kachipunai abang ke lake itum akenang ave, Karbi hijan ke chedam phlut, chingki phlut hala abang ta itum chipu thai ave. Methang hijan apot jada bidi menama chepakengpo. Lasi jasemet pet abang ke akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso jasemet ke non het tame alangsi Land and Revenue in charge ke lapu puchot Karbi Anglong along atok ano penang an adim along ason Karbi alongle kacherai bor-i dopik. Halaso along jongsi pini la-an jongsi loose isi authority lapen loose isi a-system pulo tangte ladak pini arni pi apotsi council atum chingsaisedetlo. Akehai Tuliram Ronghang kipuver, akehai Dorsing Ronghang kipuver, akehai Amarsing Tisso kipuver, Karbi Anglong Karbi si kehai, Karbi si kachari ase ke pini ke Karbi Anglong si pini Karbi atum si amekri meklang kibunang, longle phelang kithi pen chenglok, Karbi atum si kiphung kikisung kepho chechak nonglok pene lahelo ma Karbi kehai ke. Lasi akehai Tuliram Ronghang ta alam ningje chot kali, asai abang chepaklang noi. Lason thotsi pini dak vanglo, lasi pini abang ke Team Karbi Anglong atum anta pini pherangke achatai pensi pachinilo, alangtum chuningrilo. Laso adim along abang ke dak Rongpi sangho atum aphan abang ke kali ti nelitum same thurpak pensi dak nangkapangthai, dak sai kaprek prek anujok nangke-e, ladak nang kaprek nangkim nangkerang abang labang ke nangchengpo ladak. Athe alongle Karbi alongle vek, lasi ladak abang ke badu Karbi ta chejokje dani lapen jongsi komane kachejok abangphu dokok pone halaso abangphu aphan ta pangthek nangji non apor. Karbi atum non lake khei hijan angbong kacheber lapen khei hijan angbong la komane lakh isi hini sika isi ajoine pen kachejor-et, halaso kachejor si pini abang nangvirangranglo, pini lethot tame lasonlo. Pini PGR VGR alam ke non het non ta laso amede abang mepmelang. PGR VGR alam ke non anta jutdun-elang. Halaso kejutdun-e ason thotsi pini Karbi Anglong alongle adang pilong tame laso angdeng abang pusi dambompo. PGR VGR alam kelong ta non kachesong angdeng puthot dengponphitpo, lasi halaso along abang ta rat det abang ke ning bibepin pen ephong ateng ephong amang jasemet abang ke kachesong karjap halaso amede abang ke kapapemedet pen anuttin Karbi Anglong atokno Karbi atum nangchesik mek-et pen kedo aphansi pachinilo. Lalu. Laso a-Marwari aphan Karbi atum karchakdun dopo, amen jongdakji mane? Amen abang ke a-Karbi atum ke dolo tame amen abang ke jongdak abang ke labang nelitum amen abang chini-oi. Ta komane Ingti sangho tangho, lapen komane Teron sangho pu ladak do. Amen abang nelitum ta chinine tame alanglitum aphansi longle neli longle along kopima angton aputhak abang ke alanglitum si chinilo, si alanglitum abang le chingki rong pusi purong. Non abang ke komane a-chairman ke abang aparok. ladak nangdolo, Karbi alongle nangcherai bor-ilo, non abangke komane Karbi aphansi dak nelitum aphan nangpachebhong aphan nangtointhu. Laso abangsi pini ingchin hijan apachedaipo bisar hejo. Bang parok atum ke dak methang angbong si nangkelemlok. Ta Karbi atum chinine along ta lakh isi hini pensi so dalal kachekrong pensi pini, kethe kachekrong pensi pini, longle phelang chejor pensi pini alanglitum lapusi klembom. Lasi laso abangke chidia un-e longle amen pen non jongsi khei aphan kacheber pulo labangke itum pangthekponji lapen ingsaiponji jongsi komane abang phudo pulo tangte. Lalo. Ala, khajana patta pakso talo. অসমীয়াত ক'ব নেকি? Kona dak khelo nangli longle he? Dak ketok ke kon dolo? Ene ke aphrang ke suidho lusa he dokhaldar ke. Oh. Sitame non abang ke ene patta ateng ke at lusa ilo. Ko-an dolang he non? Non ke at lusa, at lusa vet lo. Oh, at lusa. Tangte nangli longle lapu Marwari nangkithi bor-i pu. Tangte labangso aputhak nanglitum la Land and Revenue Department along lapuson complain kipidam lapuson dolo ma nang? Complain mane lason complain abang ipidamde he. Sitame ARO office along damlo, pachini dam. Sena pachini damlo, demarcation ta klem-iklo. Sitame non anta abostu solve selang case abang. Oh. Ko komantu longlo nang? Chihingkram si dolo non ta ya. La komantu melo la nangliphan la longle la nangpet. Nangpet mane laso aningkan. Laso aningkan. Laso aningkan mane laso chuning pen lo. 24 aningkan. 24 pen. Ante la ARO pen nangliphan kopilo non nangkipu ke halatum ke? ARO pen nangkipu ke compromise de, pusi pu he. Compromise de no? Compromise de no. Komat abang lo nangkipu ke? Dak mondol atum lo he. Kali komat lo na apa compromise de ke? Mane hala Marwari pen he. Nangtum angbong le chingki den, chingki chethan lo. Mane nangtum angbong nangchejokdunde lo, palam. Marwari amen koson? Marwari amen ke Sumit Sharma. Sumit Sharma konat lo kedo ke? La LD opposite si do. LD, Little Dragon opposite. Tangte alangli along ta hala aphrang gas agency adak. Halaso parok along ta patta do ma, halaso Marwari along ta patta. Halaso Marwari along ta non patta do pusi pu. Anta halaso Marwari kipu ke la non ko-an lo land ke, plot kedo. Lapen ta ako kom thu hek lang tha hala Marwari abang pu thu abang ke. Acha, non nangli ke-otdong apatta nangli mentu aningkan si lake semar? Labang ke 1982. Nelipo aphan, nelipo kedo, hala nelipo penang an pilo po, dak nangcharlibom ahut si laso patta kabonai. College charlibom ahut. Lakh isi hini poisa shopping ton ko nang. Ning tang duk ko. Atau na pin sun pun ki.